Helo, oddi wrth eich undeb myfyrwyr. Pan fydd rhywun yn sôn am undebau myfyrwyr, mae'n debyg y byddwch chi'n meddwl am glybiau a chymdeithasau, nosweithiau gwych a chardiau disgownt. Rydyn ni'n gwneud yr holl bethau hyn, ond ein prif rôl yw eich cynrychioli chi, ein myfyrwyr i'r brifysgol. Credwn mae'r ffordd orau o wneud hynny yw annog y myfyrwyr eu hunain i fynd â'i materion a'i syniadau i'r brifysgol, gan mae'r person gorau siarad drosoch chi yw chi. Dyna pam rydyn ni'n gofyn i fyfyrwyr ddod yn gynrychiolwyr cwrs. Bob blwyddyn, mae cannoedd o fyfyrwyr fel chi yn camu i'r adwy ac yn cynrychioli pawb ar eu cwrs mewn cyfarfodydd a staff eu hysgol. Mae'r cyfarfodydd hyn yn gwella bywyd myfyrwyr. Gellech chi wella bywyd myfyrwyr. Byddwn ni yn yr undeb yn dyparu hyfforddiant llawn a chyngor. Byddwn ni'n rhoi cymorth ac arweiniad pan fydd ei hangen arnoch ac yn eich helpu gael gwybod barn myfyrwyr ar hyn mae cynrychiolwyr eraill yn ei wneud. Mae bod yn gynrychiolydd cwrs yn rôl syml ond pwysig. Y cyfan rydyn ni'n ei ddisgwyl yw eich bod chi'n siarad â phobl ar eich cwrs, yn mynychu un cyfarfod y tymor gyda staff eich ysgol a'ch cyd-gynrychiolwyr cwrs, ac yn darparu adborth ynghylch materion a barn myfyrwyr. Dim ond ymrwymiad amser byr yw hi, ond gall wneud gwahaniaeth mawr eich cyfnod yma. Yn y gorffennol, mae cynrychiolwyr cwrs wedi llwyddo i gael mwy adnoddau dysgu fyfyrwyr gydol y brifysgol, newidiadau yn yr amserlen i sicrhau bod darlithoedd y seminarau'n fwy hygyrch i fyfyrwyr a'i gwneud yn haws cael gafel ar newyddiaduron academaidd i enwi rhai. Mae'n gyfle gwych i gael profiad go iawn o arwain i allu dangos i gyflogwyr y dyfodol eich bod yn fodlon camu'r adwy a gadl eich marc ar y brifysgol. Gobeithio byddwch chi'n cymryd rhan a gobeithio cewch chi gyd flwyddyn wych. Yn syth ar ôl y fideo hwn, bydd eich darlithydd yn gofyn i wirfoddolwyr sefyll i fod yn gynrychiolydd cwrs. Gwelwn ni chi hyn y fforddiant y cynrychiolwyr cwrs yn fuan.